طلع البدر علينا من ثنيات الوداع. Suci lidahnya daripada perkataan dusta, yang pertama. Yang kedua, suci badannya daripada haram. Yang kelhèe, merendahkan diri sesama Islam. Yang keempat, suci badannya daripada lupa dan tamak. Ya, yang masalah tadi. Pertanyaan yang bagus. Nyang kheun awak nyoe, watèe na ureueng teumanyong, ngat seunang até ureueng teumanyong, peugah laju ilèe phôn, bagus pertanyaannya. Nyan istimewa, beutôi-beutôi, nyang gak ka gak cit. Hah? Najis, najis, ayatul munafiqi salasun. Ha, aja lah, selalu dengar hadis. Ayatul munafiqi salasatun, idza hadatsa kadzaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza tumina khana. Alah, alah. Anda dengar dia? Masya Allah. Cukup tegai weh-weh. Ha? Tanda-tanda munafék lhèe. Ipeugah haba meusulet. Imeujanji teumeungeut. Ha? Ha, tapeucaya dikhianat. Munafék ureueng nyang na lhèe nyan. Munafék. Ma'rifah, sepakat ulama, kan ya, wajib. Ka meunan? Sepakat ulama ma'rifah wajib. Ka. Na kafé ureueng nyang hana ma'rifah khilaf. Na kafé ureueng nyang hana ma'rifah khilaf. Jumhur ulama, mayoritas ulama menyatakan mukmin. Geupeutanggong sebahagian ulama teuk nyang peugah mukmin beuna ma'rifah keu mukmin kamil. Mayoritas ulama yang berpendapat bahwa muqallidun mu'minun, ya, geuhamal kheun ulama ureueng nyang ma'rifah mukmin keu mukmin nyang sempurna. Ya, ka teujawab. Ka. Kiban, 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 muphom. Ya, lé kalon. Bèk malèe, bèk malèe, neukheun bacut ju lé. Ya. Iji le dua. Bunoe munafék nyang geumaksud dalam hadis, munafék amali, kon munafék qalbi. Meunyoe munafék qalbi, ya, zahir beriman, batin kafir. Nyan hana turi. Ya, nyoe munafék nifak, nifak amal. Ka. Meunan cit nyang tanyoe, Islam nyang kamil. Islam nyang sempurna, nyang salima yaduhu, salima lisanuhu, ya? Daripada Islam nyang lain. Ya, Islam nyang sempurna. Min husni islamil mar'i tarku ma la ya'nihi. Teumasok pih rukok. Idza kana pih rukok la ya'ni. Wa in kana fi rukok ya'ni, ya, huwa min husni islamil mar. Peurokok mantong min husni islamil mar'i. Kiban Abon, bèk beungèh Abon. Ka jaweueb Abon. Ya? Ya, beungèh, beungèh abah ayat tahu, beungèh keudéh. Ya, empat. Ya. Ka. Kampung tu. Ya. Meunyo hana meunan meuninggai tu, hana peutanggong-peutanggong ulama, "Innamal mu'minuna idza dzukirallahu wajilat qulubuhum, wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadathum imana." Na ureuëng droeneuh. Nah. Nah, innama teungku, innama, innama teungku adat dasar. Hanya saja yang dikatakan mukmin itu yang bila mana disebutkan Allah, bergetar hatinya. Ada. Tapi ka kon mukmin tu. Ya, geupeutanggong lé ulama, kan mukmin nyang kamil. Ka meunan kan? Ya. Kiban ka meumadah? Na tambahan dari Abiya? Ngat teunang, ata jinoe tanyoe peuteunang-teunang até ureuëng, tapeugadôh cuma até ureuëng. Ha, ha? Ya. Dalam segala hal, ya? Tapeuteunang até ureuëng dalam segala hal. Leubeh-leubeh ma nahnu fih wa huwa qara. Ha, ya, ya, leubeh ka tapeuteunang itu. Ya, bahkan karena kheun Ibnu Sina, ha, spesialis, doktor spesialis dalam Islam, kiban kheun al-wahmu nisfu da. Kepanikan, kecemasan itu setengah penyakit. Ha, peuteunang-peuteunang mantong. Ya. Bak keu barang meunoe cit barang kali awai geupeugah lé Allah siribèe peureutôh thôn nyang ka likot, treun ayat, treun ayat. "Walanabluwannakum bisyai'im minal khauf wal ju' wa naqsim minal amwali wal anfusi was samarat wa basyiris sabirin." Kaya treun ayat, "Am hasibtum an tadkhulul jannah walamma ya'tikum mathalul ladzina khalau min qablikum." Ha, napa ureuëng pirkok? Ya. Ha, na peue tapike keu jeuet ka saboh syeuruga geutanyoe meugohlom? Cobaan-cobaan ureuëng nyang geurasa, ureuëng mukmin nyang ka lalu lé geutanyoe, juga tarasa lé geutanyoe. Ka nyo? "Am hasibtum an tadkhulul jannah?" Ya, cuma nyang geutanyoe na, "Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil alaina." Ya Allah, bèk neupeubeban kamoe. Ya? Ha. Pura isran kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina. Beban nyang ka lheueh neupeubeban pada ureuëng-ureuëng nyang sigohlom kamoe. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih. Bèk jak peugulam bak kamoe, ya Allah, barang nyang han ék kamoe gulam. Ya, meunan. Ya, tapeuteunang até ureuëng geutanyoe. Ha, peureulèe masyarakat, yo peureulèe susu geutanyoe. Ha? Susu geutanyoe. Abu geutanyoe ka lheueh geupeuteunang ureuëng ngon kheun abu bèk leumo grob paya. Guda cot iku hana gak peureumeun keunan ureuëng kheun. Kheun abu, bu jak pakai cadar punggong teuhah, cadar ureuëng kheun. Masker punggong teuhah. Ka lheueh geupeuteunang até ureuëng di abu geutanyoe. Ka nyo? Dudoe diakui lé ahli WHO, yang berhak memakai masker itu orang yang tertular, yang ka terpapar, yang ka positif. Geutanyoe peue urusan? Karena droplet geutanyoe tidak membuat menular kepada orang lain. Droplet geutanyoe, yo, i babah geutanyoe. Ada sakét. Ya? Jadi ureuëng sakét geutôb di babah teuh batuk ada iba. Ka diakui lé WHO dudoe. Ka nyo? Ya, bèk geutanyoe pih teupeungaruh lagèe ureuëng laén. Ya, ka gah. Ya, bèk brok-brok até keu gurèe teuh. Adak nyang óh watèe tadeungoe jinoe hana muphom teuh, suatu saat akan kita muphom. Kheun abu, kheun abu, ilôn óh watèe lôn beuet bak Abu Kurun Lintang, uroe nyoe muphom. Haba Kurun Lintang, Abu Kurun Lintang jameun geudeungoe lé abu, uroe nyoe muphom geukheun. Alah kiban hom. Pokok jih meunan geupeugah. Ilôn hana muphom lom nyan. Muphom jih lom. Ya, mban. Ka. Ya. Jadi, Abi di Lhok Bani bunoe neupeugah, pondasi geutanyoe gurèe. Ya, Imam Ghazali peugah, seulama geutanyoe ateueh manhaj gurèe teuh, seulah. Najah. Man kana, soe mantong nyang na lam manhaj gurée, jalan gurée, faqad naja. Sungguh akan seulamat ia. Dunia seulamat, akhirat seulamat. اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم.